Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Bormaye Arkanolla banaiyé dé tahkik komicon sofor goijjé Maungdot. Borma mojbur óiye Arkanor gorom hálotore ASEANot buzáibolla. Rohingyar ocánti aró bari giyói, karfiu aró 2 mac barái donor zoriya. Fura koumore behuc gorí felaiyé militerir zulume. 130 zon Rohingya wafes gorí diyé Bangladecor BGB. Rohingyar muhálef Mog bagi ókkol becá-becí dóra háiye Indiyar Assamot. Bidecor hóboror surhi. Hátiyarwala parti TAK manúic marar hámla dabi goijjé Turkir Istambulot. UNor nowa Secretary General hísafe sóon hái ham gosíloibou Antonio Guterres. Ijiptot Kristyanor churchor dháke bom furi mara giyé 25 zon. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormar hókumote Arkanor mamilare tahkik goríbolla hoi 11 zoinna komicon eggúa Disembaror 1 tarikot banaiyé. Ze komiconnot honó baáror decór tojurubagar adde honó musolmanore cámil nogoré, komicon híbaye azadir sáñte sóiyi mamilare tahkik nogorí ektorfiya boyannama niyolaibóu de híyanolla komicon banaiyé hoi elan gorí ek din baade Rohingya ókkole héndilla komiconore estekbal nogorí hoi inkar goijjé. Gelde háilla 11 zoinna komicon híbare Bormar Vice President General Min Swir soddari loi binna 10 baze helikoptar diyan loi Maungdor Boli Bazarot foóñsi, híyanottu zolti gorí farar manúic ókkol loi dola óibolla hoi Napurat giyé. Rohingya ókkolottu komicon híbar uore biccác no tákileyo hom az hom kessú dukkór hotá buzáiye bóli Maungdot insani hókkor uore saásita goré de Mistar A Myinge hoiyé. Arkanot insaniyoti sára Rohingya ókkolor uore zulum goré de hín bon goríbolla fura duniyaye Bormare saf donor zoriya. Ar hórai no fari, Bormar Foreign Minister Aung San Suu Kyi ye ASEANor Foreign Minister ókkolore aiyédde 19 tarikot Rangoonot mitinot dhaikké. Bormaye musolman ókkol loi bec hom soluk goré de híyanor babote oinno dec ókkolor fúañti mitin goríbolla foilabar mojburir hañi baraiyé. Bormar hókumote Uttor Arkanot raitta no niyolibar karfiu aró 2 mac lattat barai diyé. Hakikotot Uttor Arkanor Rohingya ókkololla din edde rait ekku dhoilla, 24 gonta lukai adde hári táka foredde híyanolla sirif raitta karfiu diyé hoi duniyare zanadde híyan gollot hóbor baade ar kessú no. Bormar militariye takot estemal gorí mozlum Rohingya ókkolore lattat 8 háftattún aró bicí zulum gorát asé de híyane fura koumore húñc háraiya banai félaiye. Gelde háilla binna 11 baze Háñtifarar 30 bosóijja Kamal Hussein bin Iman Husseine biyarammiya hóorire dabai goittó loi zaibolla zadde ottót militariye lot fai híbar mobail adde thiañgín hári lonor baade mara dóraiyó goijjé bóli farattú hoiyé. Híyar baadeyó Butidongor Narain Cóngor izzotdar muzahabi hásti 70 bosóijja Moulovi Abdullayó dabai goittó zai no faronor zoriya aramiyotor halot bicí hóraf óiye bóli farattú hoiyé. Héndilla Maungdo Baggunattú gelde 2 din lóti militari ókkole ódor baáre ottisar gorí Baggunar bazarot asé de duandan ókkoló báñgi félaiye. Bormar militari ókkolor zulum ottisar cói no fari dec félai Bangladec aiyóre foran basaibólla gelde háilla binna Nafdoriyar dui zaga bái goledde 13uán no loi 130 zon Rohingyare wafes gorí diyé bóli Teknafor BGBr 2 nombor gáñthir komandare hoiyé. Bormar hókumot adde ahammok ókkole Rohingyar uore hámla goríbolla faledde Mog forikká dhair ALAr añctho zonore becá-becí dhoóñr dhoóñr M16 ar AK-56 hátiyar adde gulir sóru saman ókkol loi gelde háilla Indiyar Assamor Mizoramot amon fóuj ókkolor átot dóra háiye. Bidecór hóbor. Gelde hailla házinna Turkir Istanbulor Besiktas futbol stediyamot bum furaiyóre homot 38 zon manúic mari félaiye de híyan. Hátiyarwala parti TAK ye zimmadari kobul gorí hítara dui zon larai basu mara giyé buli hoiyóre gelde hailla hítarar websaitot statement tuille. Hámla ibát 160 zon manúic zohóm faiyé, zeçé 19 zonor hálot bicí komzur óiye de híyan zana giyé. Ar fura decót bouthare kúñçar addókot lamaiyóre fet furanir din faillé. E macór furantit UN or Secretary General Ban Ki-moonor ham gosí loibolla nowa Secretary General hísafe Antonio Guterres e aijja sóin goríbo buli UN or sentarottú elan goijjé. 67 bosóijja Mistar Guterres 1995 ottú loti 2002 foijjonto Portugalor Prime Minister accíl, ar 2005 Jun macottú loti 2015 Disembar foijjonto UN or torfóttu Refugee High Commissioner or zimmadar accíl. Ziba 2017 Januarir 1 tarikottú loti muúntu 5 bosórolla UN or Secretary General or zimma loibo de zanai giyé. Gelde hailla roibare binna 10 baze Ijiptor rajdánit Kristanor carcot bum furi homot 25 zon manúic mara giyé. Ar 49 zon manúic gáil óiye buli e decór TV ttú hoiyé. Bum furi mara giyé de manúic ókkololla decór presidentor torfóttu perecani zahir goijjé. Ar atongwadi ókkololla hé decót thái nai buliyó hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.